Aloha, mensang mau, ran mau, mensang sawa sojuk sang Maui, ngay Jacqueline mebil bajadore uki yang kecay masan en kod, iban dola janan oralap miwi uki yang kecay kodo ni tuwan tama puksarawi mamasan iki mebit Soukohp Likamw. So iban kapakapcha awuyo tuis mebangkak patrang yamur, o maing siwa kot kaon lapalap kalangan en komi. Kapag nga marumong saraw kalangan kapag kiyang kamo sapul mo mulimpagong kit nan marainin ranwad. Melil sapul mo mamasan kung kapulupulong kit puen wiyat maur, ang kakayar kitatanan maur, Mrs. Sestri putilala si putinan maurenti. Pwede sapul mo makalangan kung katungkat kiyang kit alen kam maurwad, so ikapagap kiyo Lord God, masapan sochamen, uang tesui kapsaban men penuh sang na sapul mo mamasan kom kung katun kapung relakan mo kom kung katun pakong so yat kapakapo Lord God at more and ririti and wiyawi na sapul mo mamasan when kakwuk sang ping Gab ko kung yung katong kupuro kapayata. Railakan mabambatrong niya sa wat debil iukiyang komoy clipwat more nituan awiyatip sa ontato komo yan masan tolalet. Marang kaon Jesus, mawiyat kaon at sangkamor. Amen. Amen. So, kalanganan kot, sapol matel, wasan watawat tayo, bilinjungtar, nan kastowet so Deuteronomy isak silu eule limau mi ban chapen watak Soukohp man te son kawewe oramanaman utan kakatra inokita kileleo de mekot kapriyamai puen kasale yang kumail tuana mail ban kauta kongya te papa kotakan mekumail sotakan pungi maso Armenta mae inokita o me inokita ban poita ak malterin sonogi te trok aramaso po kaun tatongi I puen song kumail makumail kin pakong kauno sang nang kapeta mail kan o ngeno mail kanunsak kumail Itawen kauno o lamuki kumail paikyang o kapayata sapol mamasan kan kumail pongi o lalapotong kumail kemela Soukohp aman me de son kawewe oraman aman mekin pataki yang kumail en kangot yang kauno mekatin kapit kumail sang nanisip wasa kumail wiya laduya pues ang enaramas manet mesuet o ekin songasong en kaway kumail la sang nan maur makauno katun kasanedi kumail en mamorki e utan pang kamakamala po kumail en pitsang song en sweat wet okay kameleleme wasan wata me bil rey ap niora lap ta me mama sani yang child chilen kapari kin child so iraila kan makin kaskuli ki child kawait ki child okay cheban masan wayo masani sensitive kon wasa yang kawait mekosang aramas kon wasa yang kawait mekosang ren ngen saut palia patrailo kon wasayang melelin kawit mo ko sang ren kauno okay so mapel toko oraman te toko kawewe kodial chailang kon wasayang songon aramasta memasan to re child okay masan ka ko sang ren ngenen Likamw ay makauno warni ki komu yongoy ki tabana sa melelo sang niya tabana sa Likamw sang niya taban study ki melelo okay the study ko me melelo ye masanen court imeminan tami iwatager mo e masani chelen waun ki kauno patong sapol mamasan kan nan amanin tanya story yo me irailakan me tatok nan bank tana teller kan reckon study ki real money rabang kasawi the real rabang study ki loud me melelo
Arian so me feiko me Likamw ban mal rem mangain kasawiyata. Okay, mangain kasawiyata ta me Likamw. So ime men kangonge yang child. Child mangi me sambaro dorot kilaw dengan tepel. Arya with chapel ban pil ko pichi ki child pok chailan pok child putin antip chai ko kita with chapel nana child tiak nana chai kamel kan. Okay, so answer mag child sapal more cup pot long red child ngenen court kat long red child what on child melelin masanen court Jesus masaning ngoi meal ngoi me melel ngoi me more kareta more wa kaitek more magchali bugidi more in Christ more magchala leta ge more magchay kasamolong more magchay sapeng okay more couple pulong trial como yung ay sapeng magchaluga yang Christ na natramor ari iko sampal banchalen study ge masaneng goto pwegi magchay ban su study ki to kolokol melelen tama kap kan magchala pa Japan payaw daud kida Ariak puegia chailan la megot me Likamw chaibang ko kam kamele Likamw pug chailan la wiana panaramas sang me kapo me melelo remi men kakela ka yung child okayo raman aramas pantacha ka wewe ni ral wewe ki ar chalta chaleta apo sut to ka masanang court ke child me aleta kan child lukay to kampa child ak child kan me piltacha ayman kawewe anarmas oraman to kodial ak child of sociale sang kauno kamaran ke child bil ki yang armas ko alan ren pop nanarail morin solang karadak chai koros ka sampal child kan me rong child na ne person tapon masanang court pungenen pichiyo te kin godo trak child aletan tam eng chor Okay, agi chala kan me piluya kapul kawait nantriyang ate kawait in aramas te kawait in triple. Okay, kawait pan nganen pichi abon kawait mo san ren kauno. Chamantan so me kauno bata chopta nan Aprilo aman sarapen ko yung testimony sarapen na ischewewe ki ap iban nain ki ansa wot yesa yerisi apan so me kolya ischewewe ki apo ye sang po men endatong ya auraman o el wasakis me punga pung ka wiya pir selina wawa me kapung pung arsto sa yo pop dipewe apo chung nan ran tu ko sto sa so telel. Okay, so na oramano tra ko sa yaw ay mukila el wasakis al riau pasang eso sa pangolaya. So niya ikawewe tama puksara ko sa iya. Okay, to go ye Christ kampam kokowi tama pam popo mo sto sa kampam kokowi at tama pam para you Christ. Okay, so ngayon ko sa yang kamamor ko mor yaw kesa sa menya makaban plata so rana Japan ki yung plata Christ. Okay, so niya in line on masanang god. Pumachay bang wewe o chan likin masanang god or a pain ki child o nganin piji pakpaki. Okay, nan mak tuwa bay sa kriyaw meman pan kareta aman metukutuk pukat makin posania akin wiyata deep eban mawang ma ew peitelen botak yang nitrapen wore eap laktak lang nan mataw makareta kosampal kechalakan makin kiwait kawait makchaiban so chong mone ki kauno mone ki melelin sapol mangot masan kechalta cho ayman watai ayman kawait kapo praki ko prangkot chai kare yang armas manoa luwachalana na morin solang ime masani chai konon chakai prapron chapung wora chai ka laktakla Gay po kaya chay kawit sapong at chay kamelel sapong karayang poso ni naramas mano aso chokayerta. Pak chochok chay sa chay lamuki consequence imulapa. Okay po kita chay kan punsa wakano. Okay chay kan punsa wakano. Igino yang wiya. Imikos ko sa yaki. Hari scripture ka kan matangan lustado
namporin masay po yung kontawasa. Okay, gan matangan lustado kacaman kiniya. Okay, makastuwe ki amte ko sa masang. Ketika wait sweet yalaman. Okay, makasay kaleti pasapang renkaw no ketin sono kisapen. Pokita kekang consequence, kekang at the komwi. Malayang lapman maposono aposonan luwachala. Okay, pilpan rasa nga chay bikin lipan at tape. Chay bikin lipan at selyo chay so wicharakan alayang anamana aposon atikatikla. Okay, arimi mong kakela kay kachay. Como pampilata mo poson en tikikla, kompil pampim pukoki, pokita Jesus masani soni sa payo. Keter muitang am nong yung anan trouble. Keter muitang am nong yung anan en lelang kapal. So karatamak anamana luwat alayang am tikikla am poson kompam pukoki. Lap mo alayang komi o am poson atikikla epil pam pukoki. Okay, so both way. Karata chayban umong kot. A child pilipil. Okay, lap mano kak wiwiayan pop. Lipanete ya kailong kiniya. Ebetakli ka mongya. A dahi puko. Karata chay suka kapupong kisapungan laba chor. Chayban kilang ya chay puko. Riyang kereti kakela kay kachay. Nan masano. Pumay pilpanaleti kawait men nan ngana yaba. Kaite ni me masano tamo. Ipan waonu ipan smile long. Of chupanaleta. Okay? So yung kakela kay kachal ranet. Turin Soukohp Likamw, chay sa tamen lo di pan Soukohp Likamw. Pwiki pena chay ignorant. Ignorant tuwetra. So kautri. Pepon sasa. Melelo. So melelo minan sapul manggot masan. Makomuchon tatakan momotso. De komuchon sarawi. Kitrak oras pukoki. Kamkamong ata morin solang. Po mongkot chay ischukak mda. An labas utar mo loyang. De Pwede kita aman pampim pukok ya bilbil. Okay, Kolosier ya walu. Ar kumail kanayang bo aman tepichikin kumail ti lolokong wuting male naramasakan. Okay, kan mekot marain yo mechangan likin marainin kauno masani wuting mal lolokong male naramas. Rekenaleti sang nipatak kataudo ngen suwatakan. Mekin kakaon wasa ni sampa akay dek sang ren Christ. Okay, patak ko to ime ko so ya triak. Okay, triangkan. Okay, ya chay triakan bombekan chay bil wadanan momotso. Ari so chay minampok saraw ya chay kamomweyang jalar kat kataur ti wayak changachang likin kuburang kauno. Ime wasan wata toko. Okay, chay kan me practice at chay some patak likam. Soukohp Likamw. Jal practice mekot mesotamimi nan masa ng kuat. Pamprong wata Kolosier ya walu. Kumail kanayang buaman tepichikin kumail di lolokong wuting mal enaramasakan. Merekena ledi sang nipatak kototo en men kawako. O sang ren ngen suwatakan. Mekin kakaon wasan in sampa akay dek ren Christ. Okay, kay dek ren Christ. Chay membombe chay ko sambal kia chay tiyak. Okay, or tiyak chay pass down generation ti murinti. Masocho kuporang kuat lale tiyak naramas mo. Okay, magchay kat taur kay dek tiyak en kauno. Iko sa yayar ba ayo te pala sangayo. Iko sa yayar. Niya chikitikin kilang sakawakan tom nanim sarawi poinan deep. Lalawe. Maso ipachpachang po isa sa tayo mo. Ran po ka tika condemn tika ko sa yame lalawe. Lalawe ntang Christ. Okay, sotra sa kaon pompe kakpain ta deep sotra. Nitriyake wawi kapataway sa kawan niyomwon ki kamakon lak makamelang paninayan. Kamuyongoy tatiyakan puksarawi. Karataban opolong kitrailakan magampatapatak, chayban lelan son tiagak chel kiti, masanang kot, puk chaybang pukata chel tiag. Okay? Sakaw sa tukak painda, so pakeo, akak painda. Tipa chel kan. Ap mak may ban sapatong aman melel sana na imongyong, ime painiota o ime painda. Meche kan. Okay? Inchang Christ, ime kak painda tipa chel kan.
or kitrail kamu yo ngoy kitranan ke mak melel abang kosan in chang Christ akamakele kitrail tarak celap kakyan sapat mak. Okay? Pa mak ima Christ wiya yang kitrail pon lopo. Kitrail ko Rusia tipan so chaman cho warong apo pola. Puen kamakele kamu yo ngoy. Karada sa kaon pompe so jabakeo. So jabakeo ko nong wiya choton pak mak nanim sarawi. Mo I wata ko saya. Kitrail kat daur mekot mekaitek sangren court. Okay? Last in scripture we Isaac silu payo lele sakriyaw ang wata kata. We Isaac silu payo lele sakriyaw. Ngen sarawi or paronela Barnabas o Saul. Ngen sarawi. And so me Jesus cut to I cut la emasan young right my de go silly my go yawi ibang kola ibang pakren sama yung kitong kumail ngayon sarawi murin rana isa kan sa me Jesus cut talanan lang na we are yaw ngayon sarawi cut ti ponrail me epugir yak irail ay makita ngayon sarawi rakong kosayang ngayon sarawi rakong ngayon sarawi kang kawit rail okay ap lel ran pukat kamu yo ngoy sansalong nanim sarawi chasosa chascho korong kapetian ngen sarawi pogida ana panaramas chiak etilla pan kawit mengen sarawi emila nantowen ngen sarawi child wilianta ngen sarawi chai kilom pena child wewe pog child na sakot okay amasani irar ko tilang Jerusalem o Saraksang wasaw. Sarak lang teken Cyprus. Niara lel salamas. Ira ap kalok kiselimasan en kod. Nin sinakokekan en men susakan. Son Mark pilyangra. Pues wasakan ra tatawakwet. Irailari kakang seli tekeo lelang papos. Irail arituwang son wiya manamanman matan ki par Jesus. Men susaman mekin kosokosoya mei Soukohp man. Olmanet kampakapan kapnan tekeo Sergius Paulus. Meinanen lalakong melel. Kapnaw ap ekeroto Barnabas o Saul. Pwegi amen koronge masanen court. Son wiya manaman elimas. Yemet me masana en Chris. A pelian rata. Song en wakitasang kapnaw ni lamalamo. Arisol me pilatan ku Paul ab Trukila ngen sarawi. Ea kakleti son wiya manamano ontang. Kowe na in triple. Kowe mun titin song koros me mau. Kainanen trukila songan wuting suwet koros. Wansaw koros kakin songasong. Wukdong sapulmang court melel on Likamw. Ariliman kauno pan kat tipo met kaya pan maskula o sota pan kakilang marain arainan sokis. Niyan sa otra almas ap maskula o alialuseli raparapaki alan amanan kalwa. Kapnawa posonla niya kilangata tame uyawiro o inanan puryamoy kila patakpan kauno. Okay? Iyay kapakap magtrail. Getrail men pompe, getrail so lang. Chay solar pan mimi tanan history. Ap chay pan mimi nan mwen ngen sarawi. Okay, nan mwen ngen sarawi. Iko sampalen getran. Ipsapal. Pongen sarawian kasaleta. Christ. Magchay pan so ipsapal chay patapatak. Such a power, such a manaman. Nasabol mo chay patangkan, chay sukak yang udial manaman. Chay bang kosaya history.
Apen Jesus masani yer tamuk mai kilang wuyak mai kak yang wuyak. Okay, son wuya mana wuya pakira puen kapakapachay yang Likamw tame patak melel mira mengkalangan nakila maren kot aso Likamw pakpaki manamanen kosay makauno masani yer mean ki marain pana kauno miya manamanen radio sapata tananawa. Okay, eso troko yang ko Rusia iraila kantra mawasa arail kot rakak wuya Masan wayo ko saya great exploits song loud Soukohp riamay karete yay kapakap ke child men pompe jayban so ji charki cha rong history jayban so ji charki cha mamasan ko saya masan mamor konong mamor chakonong yang wiye manaman pue masani may bang pulpa mal pon mesoma kapakap rapan maula. Okay, turun solang chayban pil kilang makauno wiyo tongkan rail pue kire pona sa ngayon sarawi pue kire ipukin ngayon saraw kawkawit ngayon saraw chia tapon armas ngayon saraw kasaleta manamanin kauno komo yung ay suka kamawi alarmas makdra natural makdra so chay ipukin ngayon kot abjaka kuyata song loud makauno kaskasang kachayl buya so yay kapakap chayban so chay charki chapatapatak aramas pangakron patak aramas min kilang melelin kauno. Okay, ngoy kapakap okay pak ay kapakapakan pasapang kapakap kicho cancer apang maula. Okay pak uya kapakap pang igen maye mongkot pokita kaita kauno kailong kiniap kauno pen mangi tame so sapang ki. Okay, so sapang kapakap kakosani deep mo wiyak te wiyak songon kapakap so sabang kapakap kak mimini kuprangkot imang kano emang skuli kitra. Okay, so sabang kapakap kak mimini pwede kichay pon maso tela nanak chukla pagkaunong sansalla. Okay, so kamu yung ay pang ngongki tra kapakapakan poita pwe masanier chay pang gempak meokot numare abang kapayata tame so jogon poikita chay so jogon kamelele. Okay, chay so jogon kamelele chay so jogon practice chay poson apu yay kapakap po pak ren kaunon say regen getrail ngene sarawi pan wato kamor apan wato kamor chay pan memor chay pon sampawa chay kakerasa menan lang aw yawi getrail. Okay, nan lang aw yawi getrail so yay kapakap ngen saraw ban chiata po trail Bon jonai penene, jonai way, aban chiatanan government, aban chiatanan tiak, aban chiatanan momotso. Makauno kachtunan clockwood, malawlaw japan morla. Tame yasaki, kamoro ko to ren count Jesus, malawlaw chip sapal, metodo join sarawi, resasara pangola ya pokita, rerongrom patangkan, nipatapat, nisoi. Aba soto yata mekot, soto iputinan mongyong, when wokitalam nor. Okay? So kalangan kiyang kauno gatin yeyang ya makom soja kupur insenamao ni songkan meser kapakap kiyang mongyong kauno ang kauno masan sabol mongkot masan mangele me piluk pwegi ngongki kaiteki kateng komi apu ngongki ingongki chalender uyuki megot me chai soja wewegi chai pon sasa chai ponanana kamor chai ponanane Akchuklamon masanon court, masanon wiyay kital, wukit kital, kakair kitalda. A chay momochokan chukakamor kitala. Yata na chay momochokan chukakamor kitala. Kamoro mimire count Jesus. Kareta magchay sujay sabal. Aso to ngayon sarawi, pan tiyata, nito wanan chay watager, ngayon sarawi, tiyata pon warangka, ngayon sarawi ka witral, ngayon sarawi, kasaleta Jesus. Pwede manamano potiyay. Na nawa na ramasuko no wukita kupurang kuat. Hallelujah. Chay kapakap. O main count Jesus kalanganan komoy. Kapungki yang komoy sapol mo masa ng kit ran wat ng clockwet. Kom katung kupuray kit o Lord po sen kak ngongki. Ngongki kupurang kuat. Maka ki yang kit songkan me second tunga penat kamelel penat wewe. Ipakre mo may kamarain wat. Komo yang katung kamarain kit. Liberate pokata at wewe laut sang mesean ki yo Lord. Reinat memor semen komo yang parong kit. Nan kamarain, nan kawewe, nan mekoros. Pues sesto wewe ki. Sabol mo masan masani.
Wiya pamuikan kaidek anapan ki charamas. Matamataukan pil kaidek hat. Kamu katini leila sangkit. Kamu katini leila sang me karas me pitkit. Yay kapakabolor san kak submito surrender. At mornan melelin sapon mamumasan. Pusen jeptak lang wanat poson. Aw ya poy tananat mor. Sa kaprayang kamuyat kapung. Kasaba kalangan ng kamu count Jesus. Muyat kaunat song kamor. Amen.